expectation belai kebang cini bubagan ani te tamat nai tak ang song jang mani ani thani be expectation kebang ui mana apa na chung cini nahor meng cini bubagan ni wan song meng je Greater Tipraland chung mani sai cini soba kethang ma tong nai ama chung tabo dai chung mama ni bisingo chung kaisa thamsa ni mari phunogoi chung bus kango teibu cini soba no kotor khlaiwe krak khlaiwe chung ma thangnai cini je lai thangjak jorani naisri laimeng takobai takok CPN BJP Congress INPP IPFP hanoi chung naisri lai tongmani rokno chung tag ma poklaine bus kangni yapri chung bahake thamsani bisingtwi agok laimanai ragok laimanai samung khabaksa khlaiwe nini ani hoyawe je government ni tongmani no kisa masa phanu jetu ADCO asuk phan kri jotono saimano ADC ni rang kri hinoi aifano boni je rang tongmani bisingtwi chung bahake thamsa khlaiwe je chugyano chung bahake te kisa tisalaimano om haiwan soglaiwe bus kanglo chung mahim laine jotono hambai tini jorabu kri homani haiba next time ate program kotor khaiwi ni rok bai malai laine asung sawi jotono hai ne hai hamjak maya phare ani kom thaka